Ӗҫпе юрӑ уявӗсем, акатуйсем хамӑр республикӑра ҫеҫ мар, чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенче те иртеҫҫӗ. Акӑ, ҫурхи уй-хир ӗҫӗ вӗҫленнине Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ентешсем те анлӑ паллӑ турӗҫ. Наци уявне хутшӑнакансен шучӗ ҫулран ҫул ӳссе пырать. Чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем те Акатуйра савӑнаҫҫӗ. Чӗмпӗре те Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен хӑнасем пуҫтарӑннӑ. Яланхи пекех чи пысӑк ушкӑн Чӑваш Енрен килсе ҫитнӗ. Уйрӑмах Елчӗкпе Шӑмӑршӑ районӗсем хастар пулнӑ. Ҫакӑнта килнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр эпир. Питӗ савӑнатпӑр. Ну, кӑмӑл тулчӗ, питӗ килӗшрӗ пире ҫакӑнта ҫакӑн пек йӗркелесе пыни. Уяв ҫӗршывсем шайӗнче иртрӗ тесен те юрать. Сумлӑ хӑнасен йышӗнче Японин Раҫҫейри посолӗ Тоёхисо Кудзуки пулчӗ. Ҫавӑн пекех Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов, Наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов тата ыттисем те чӑвашсен тараватлӑхне туйма пултарчӗҫ. Вӗсене юрӑ-ташӑпа, ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ, кӑпӑклӑ сӑрапа сӑйларӗҫ. Ташша чӗнсен те хаваспах темиҫе ҫаврӑм турӗҫ. Сергей Морозов кӗпӗрнатор Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсен наципе культура пӗрлешӗвӗн хастарӗсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. ЧНК президенчӗ Николай Угаслов пуҫтарӑннисене саламланӑ май Раҫҫей пуянлӑхӗ халӑхсен хӑйне евӗрлӗхӗнче, вӗсен туслӑхӗнче терӗ. Акатуй илемӗ вара тӗрлӗ картишре. Мӗн кӑна ҫук кунта: апат-ҫимӗҫ, тумтир, ӗлӗк хуҫалӑхра усӑ курнӑ япаласем. Эпир Ҫӗнӗ Улхаш ялӗнче чӑваш тумӗсем ҫӗлетпӗр. Чӑваш тумӗ патне интерес урӑхларах вӑйлӑланса пырать. Сцена ҫине тухма кӑна мар, хӑнана кайма, праҫниксене кайма кӗпесем ҫӗлеттереҫҫӗ. Уявра кунӗпех фольклор ушкӑнӗсен юрри-ташши кӗрлерӗ. Чи хастаррисем вара хӑйсен вӑйне тӗрлӗ тупӑшура тӗрӗслерӗҫ. Кунта лашапа чупакансем те, кӗвентепе шыв йӑтса ӑмӑртакансем те пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Зоя Яковлева.